Turtu ma ina anduhur, tio ma ina lote, mulak ma hamu angka tutur, hami naeng marlote. Ai roa ma on i pestam ho marhata na so suman. So adong hasea maup ma pengantin songon ho. Ai aha i, marlote ningku do. Aha haroa marlote? Makana pake pinggolmi. Marfungsi dope pinggolmi. Au sebagai simatua maila mambege hatam on amang hela, tung pailahon ma ho, siat dia do dapot hela songon ho. Au pe sebagai amongmu maila hian alani hatam on hera naso. Niajaran ma ho sian na gelleng marhata na ture. Au do manubuhon ho. Boasa songon on dibaen ho? Au sebagai tulangmu botul-botul maila ibaen ho bere. Las itongani mangajana on ma dohononmu songon i. Au sian raja parhata ni dongan tubu, tarsonggot jala apala maila di hatam on. Di loloan na torop ma ho mandok na so tama. Hudok ma sian au parhata ni parboru. Ndang hasea hamu ba hela, pesta unjukmu do on alai las ibaen ho ma maila saluhut. Unang ma nian songon i pangalahomuna.